E te cos'è anche sonoro? Bellu mi! Nc'est sa cosa de s'amigu Mariu puru. Salute! Sta prendendo il sicuro! Bos aspettavo invece. Anche a lui devo fare così, giusto? La festa era domani, non era oggi. Giusto? Eh, sì, Il no. 24. E ancora si può.